بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лайлатул-Къадр буьйса, вай ма-аллара, Рамадан беттан тӀаьххьара 10 ден чохь хуьлуш ю. ТӀаккха и ларъяр вай дийцар, ламаз деш, тахӀажжуд деш, таравихьаш деш, Деле доӀанаш деш. Делахь а хеттарш хуьлу, ламаз дан йиш йоцучара уггар дика хӀун Ӏамал йийр яра, зударшна ламаз дан мегаш йоцуш, марха а кхаба ца мегаш а, хӀора баттахь цхьа хан йогӀу. Оцу хен чохь хӀун дика Ӏамал йийр яра, Къуръан деша а мегаш ца хилча, ламаз дан мегаш ца хилча, муха ларъян еза те ахьа и Лайлатул-Къадр буьйса аьлла хаттар ду. Дуьххьара Ӏеламнехан къовсам бу, зудчо Къуръан деша мега я ца мега аьлла. Куьг тоха мегий, куьг тоха ца мегий аьлча, цу тӀехь-м куьг тоха мегаш дац цунна. Ламаз дан мегаш йоцучу хен чохь Къуръанах куьг тоха мегаш дац. Амма деша мегий, ца мегий аьлча, Ӏеламнехан къовсам бу, дукхахболу Ӏеламнаха цунна деша мегар дац аьлла. Цхьаццаболу Ӏеламнаха салафашкара дуьйна, асхьабашкара дуьйна мегар ду аьлларш а бу. ХӀунда аьлча зудчун карахь дац иза, иза шена тӀера, и хан тӀера яккхалуш яц цуьнга. Иштта тӀевежа цунна, Къуръан доьшуш ца Ӏийча, Къуръан дицлур ду дагахь Ӏамийна къаьстина хилахь. Делахь а Къуръан дуккха Ӏеламнаха иштта аьлла хилча, цуьнга Къуръан деша ца деш дика хир ду эр ду вай. Амма цо дешахь, Ӏеламнаха деша мегар ду аьлла болчеран, церан тӀе а тоьжна цо дешахь, цуьнга ахь хӀунда дешна, хьо Ӏеса ю эр дац вай. Доьшуш хилча а, буйн карнаш доьхна, куьг ца тухуш, сивак хуьлийла цуьнца дӀа а луьстуш аьлла Ӏеламнаха. ШолгӀа дерг. ТӀаккха хӀун Ӏамал, ламаз ца дича, Къуръан ца доьшу аьлча, хӀун Ӏамал йича дика хир дара? ДоӀанаш дийр ду-кх. Вайна ма-хаъара, Лайлатул-Къадр буьйсан вай дийцар, АллахӀа муха аьлла Къуръан чохь: «ليلة القدر خير من ألف شهر». Лайлатул-Къадр буьйса, цу чохь ахь йина йолу Ӏамал, иза дика а ю хьуна, еза а ю хьуна, Лайлатул-Къадр буьйса йоцуш кхечу хенахь ахь Ӏамал йича, 1000 баттахь Ӏамал йинчу санна. Лайлатул-Къадр буьйсан ахь йина йолу Ӏамал шерашкахь вай лерча, Ӏеламнаха хӀун аьлла, 83 шарахь Ӏамал йинчу санна хуьлуш ду-кх хьуна. ТӀаккха оцу буьйсан иштта йолу зудчо хӀун дича дика хир ду? ДоӀанаш дича дика хир ду-кх. Деле дехча. Цхьацца уггар дича, уггар деза доӀанаш муьлха дара техьа аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатехь деанчарах цхьацца доӀанаш хьахор ду вай. Уьш я юккъера доӀанаш. Юккъера азкараш. Зикр боху, Дела хьехор боху ду. Азкараш аьлча, Дела хьехош долу доӀанаш ду-кх уьш. Дела хьехораш. Пайхамарс боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال سبحان الله العظيم وبحمده». Нагахь санна цхьаммо алахь: «سبحان الله العظيم وبحمده», цо алахь, «غرست له نخلة في الجنة». Ялсамани чохь цунна хурмин дитт догӀур ма ду аьлла. Ӏеламнаха боху, цунна дитт догӀур ду бохург, ялсамани чу гӀур ву бохург, ялсамани чу ваха цунна шорта ял хир ю бохург ду иза аьлла. ХӀун бохург ду? «سبحان الله العظيم وبحمده». Ас АллахӀ, сийлахь волу АллахӀ массо а вочу хӀуманах ларво ас иза, цӀанво ас иза, со цунна хастам беш волуш. Иштта аьлла цхьаццаболу Ӏеламнаха. Цхьаццаболу Ӏеламнаха цунна маьӀна муха даьккхина, сийлахь волу АллахӀ массо а вочу хӀуманах цӀена а ву, ша болу хастам цунна а бу. Иштта маьӀна даьккхина. Делахь дуьххьара аьлларг иза герга ду. Ахьа цкъа аьлча, оццул ял хуьлуш ю хьуна. Юха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Бухари, Муслим чохь деана, бух болуш хьадисехь, дуьххьарлера хьадис а, дуккха Ӏеламнаха Ӏамал ян мегаш долу хьадис ду, бух болуш ду аьлла ду. Оцу шолгӀа хьадисехь боху пайхамарс: «Ман къала», цхьаммо алахь: «Субханаллахи ва бихьамдихи». Субханаллахи ва бихьамдихи, Аллах массо а вочу хӀуманах цӀена ву-кх, цӀена ву-кх аса Аллах массо а вочу хӀуманах, со цунна хастам беш волуш аьлла. Иштта цо доӀа дахь, «фи явмин миата марра», дийнахь цо 100-за и алахь, «хӀуттат хатаяху ва ин канат мисла забадил бахьр». Цунна къинош тӀера дӀадогӀур ма ду, и къинош хиллехь а, хӀордан тӀе йолуш чоп санна ду-кх уьш хиллехь а. Иза доӀа дан мегар ду. Дуьххьара доӀа: «Субханаллахил Ӏазим ва бихьамдихи», шолгӀаниг: «Субханаллахи ва бихьамдихи». Хала дац иза. Вуха а боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, имам Муслима далийна бух болчу хьадисехь: «Ахьаббул калами илаллахи арбаъ», Аллахьан уггар дукха дезаш долу дешнаш, къамелах диъ дош ду хьуна. Дешнашах диъ дош ду хьуна аьлча: «Субханаллах, валхьамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар», аьлла. Диъ хӀума ду-кх уьш. Субханаллах аьлча, массо а вочу хӀуманах Аллах цӀена ву-кх. Валхьамдулиллах, ша болу хастам Аллахьан бу-кх. Ва ла илаха иллаллах, шен Ӏибадат хьакъ долуш Аллах бен вац-кх. Аллаху акбар, сийлахь воккха ву-кх и Аллах. Диъ. Иза эр ду. Юха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Калиматан хафифатан Ӏалал лисан». Ши дош ду-кх, матта тӀехь ала атта ду и шиъ. «Сакъилатан фил мизан», къематдийнахь мизан-терзан тӀехь деза хир ду и ши дош. «Хьабибатан илар Рахьман», къинхетаме волчу Аллахьана дукха дезаш ду-кх уьш аьлла. ХӀун ши дош ду аьлча: «Субханаллахи ва бихьамдихи». «Субханаллахил Ӏазим», аьлла. «Субханаллахи ва бихьамдихи», массо а вочу хӀуманах Аллах цӀена ву-кх аса, со цунна хастам беш волуш, «Субханаллахил Ӏазим», массо а сийлахь волу Аллах массо а вочу хӀуманах цӀена ву-кх. Ши дош. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вукху хьадисехь боху, Муслима далийна хьадис ду бух болуш: «أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة؟» Шух цхьаъ гӀорасиз ву техьа хӀора дийнахь 1000 дика? 1000 дика даккха хала гӀорасиз ву техьа? 1000 дика ца даккхалуш ву техьа шух цхьаъ? ТӀаккха цхьа Ӏаш волчо хаьттар боху пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كيف يكسب أحدنا 1000 سنة؟» Муха, 1000 дика муха доккхур ду оха? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элар боху: «يسبح 100 تسبيحة». Дийнахь 100-за «Субханаллах» эр ду-кх цо. И аьлча хӀун хир ду? «فيكتب له 1000 حسنة». 1000 дика дӀаязйор ду цунна. «أو يحط عنه 1000 خطيئة». Я цунна тӀера 1000 вон дӀадоккхур ду. Хала ма дац иза. Ахьа ойла е, Лайлатул-Къадр буьйсанна ахьа алахь. Лайлатул-Къадр буьйсанна ахьа и зикраш дахь, хьуна мел сов доккхуш ду иза? 1000 кхин а сов доккхуш ма ду хьуна иза. Хуьлуш ял. ТӀаккха кхин цхьа хьадис хьахор ду вай, пайхамаран хӀусамнанас Жувайрияс дийцина ду иза. Дела реза хуьлда цунна. Ша пайхамар волчохь хиъна Ӏаш, ша бакъ ламаз дина хиъна Ӏаш, и дӀавахара боху. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча чу веара шен хеттар боху. ТӀаккха и хьавеара боху шега, шега цо хеттар боху. Со дӀавоьдучу хенахь дуьйна Дела хьехош Ӏаш ю хьо хӀинца хьалагӀаьттина а йоцуш аьлла. Яра ша аьлча, цо элар боху, хьо, ша хьоуьйтина дӀаваханчул тӀаьхьа диъ дош элира ша боху. Кхузза. Ахь дийнахь, ахь мел аьлла долу дешнаш, ахь аьлла долу дешнаш царний, ахь дина доӀанаш царний, уьш оьзча, царал деза хир ма дара уьш аьлча. ХӀун ду аьлча, «سبحان الله وبحمده», عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.